SSIR. 3 taon na. Iba. Makinig, matuto, makilahok at maglibang sa SSIR. Samut'Saring impormasyon sa radyo. Gawin mo lang kung ano man ang pinagkakaabalahan mo. Kami na ang bahala dito sa SSIR. Tuwing Martes at Huwebes, dito sa libangan mo. 92.1 Infinite Radio. Iba! The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not necessarily reflect those of the radio station, the management, and the network. Si Ellie Lim sa SSIR. Samut'Saring impormasyon sa radyo. SSIR. It is now exactly 13 minutes after the hour of 10. Gandang morning! Maupay nga aga na liwat. Diyos maray nga aga. Hapsaom. Maayong aga. Kaninyong tananan. Welcome back to the program. Samut'Saring impormasyon sa radyo. SSIR. Siyempre din nila sa number 1 radio station in Calbayog City, InfiniteRadio Calbayog, #iba. It's the last day for February 2024. In behalf of our station manager, Ricky Brosa, syempre na akong didi kaupod, si DJ Chansky, at gihapon si DJ Larry Brown. Happy birthday! Belated syempre, pero nakadto kami to celebrate a very important milestone in her life. An Amon batchmate, Salome batch 78, Ngadakan Delia Jumangay, who celebrated another beautiful year last February 17. Happy birthday, Del. And today also, happy birthday to Bugto Franco Picelli. Siyempre, mambubulabog na luwat kita para sa magbe-birthday. Yan ang March 2. Kada kan Joshua Lim, kan Carol Imperial, and also to First Samar District Engineer. Bugtolito yung son this coming March 3. Ayan, happy birthday to all of you. So man, nga dasan ba palat nga nagsasalinurog san ira ka adlawan. Yan na nga adlaw. And our morning quote for today, kitaon naton kun anano an aton na panabri nga quote for today. Let us see. Okay. Our gandang morning quote for today says, "A smile is a spiritual perfume you spray on others." Ayan. So, correct ni mo mag-spray sa siring pa spiritual perfume every day. Just give them your smile, your sweetest smile. Ayan. So, gandang morning. And, okay, para sa aton shout out for today. Importante nga ginpapahibaroti kang san aton gihapon organisasyon san civil society organization na ikalabutan ni san pagbubuhaton nga Aptitude examination for Automotive scholarship today March 5. Rather on March 5. Ayan, Tuesday. San masunod na ini nga Tuesday, ano? Okay, February pa didi an amon calendar. Yeah, next Tuesday, pagbubuhaton ini sa SOS Herman Minor Compound sa Barangay Dagum, Calbayog City at exactly 8 o'clock in the morning, ano? So, para sa magti-take san aptitude examination for automotive scholarship, don't forget to bring your pen and pencil. Siyempre, snacks nga san lunch. Kay dito libre and snacks nga san lunch. Pati tubig nga rin noon, of course. So, ginpapahibaruliwat, we will be accepting walk-in applicants who are willing to avail of the scholarship and take the examination on March 5 to give a chance for those who are not able to submit the requirements before the deadline, no? So, para ini sa tun karon mag-take sa automotive scholarship examination on March 5,
para sa mga applicants coming from the Western Samar, especially coming from Calbayog City, Gandara, Zumaraga, Almagro, Paranas, iguungay na laliwat ang tikang sa Northern Samar, ang Bubon, nga San Roque. Ano kay, kung yung mahinunumduman, may adasin deadline para sa submission sa mga requirements. So, no requirements, no examination, pero makarawat lagi hapon sila sa mga walk-in, basta kinhanggan dadun laniyo ang mga requirements. So, nano ini nga requirements? Let us see. Okay. Ang mga requirements amuan, photocopy of live birth coming from the NSO or the PSA and Philippine Statistics Office. Tapos, photocopy sa nimo diploma, photocopy of 4-piece ID or photocopy of indigency certificate kay para inisan mga indigents nga mga applicants, and photocopy sa imo certificate of good moral character. So, anahi una na nga nag-submit sa ton ira mga requirements ngan approved na nga mag-take san sini nga aptitude examination on March 5. Ang mga masunod, sira Abalajin Roy Joshua from San Roque, Northern Samar, Matt Aliman from Gandara, Samar, Hirokin Anaviso from Calbayog City, Yena May Balatayo of Calbayog City, John Kerr Bilano also of Calbayog City, Dexter Dakutanan of Calbayog City, John Michael De La Cruz of Zumaraga, Samar, Gerald Encinares from Calbayog City, Ryan Esplana from Bubo, Northern Samar, Jose Miguel Macadat from Calbayog City, Jeanette Cristel Mijares of Paranas, Samar, Jericho Mel Monsanto of Almagro, Samar, Mark Dexter Pausanos of Calbayog City, Nori Ramonida also of Calbayog City, and Giancarlo Rilosa of Paranas, Samar. Ano? So, kamo adun nakasubmit sa mga requirements nga nakapasar to take the aptitude examination on March 5. At doon naman nga mga walk-in, pwede ka mo karawaton liwat on March 5, pero dadalaan photocopy sa new live birth certificate coming from the PSA or NSO, photocopy sa new diploma, photocopy of 4-piece ID or photocopy of indigency certificate, nga san photocopy of good moral character. So, dadun ininiyo nga to sa SOS Herman Minor Compound sa Barangay Dagum, didimanta sa Calbayog City on March 5, 2024. Ano? So, amo ito na importante ka opay nga pagpahibaro, especially para sa tun nagkatalaan nga magte-take sa tun nasabi nga aptitude examination. Okay? So, what do we have for today? February 29, leap year. Nakapamikot na ba ang mga single pa nga waray sa plano nga malipasan sa third quarter sa 2024 nga walang ka-partner? Okay. So, ang 2024, amo ang ko consider nga leap year tungod kay yanala after 4 years nagkamayada kita sa February 29. So, what we have for today? Yan, para sa aton mga ganap. May pagbubuhaton nga service caravan, agud ko na maabot an may usa kayukot nga mga indigent families sa Northern Samar. An aton historic islands sa Eastern Samar, amo an nakakuha san sea ambulance tungod kay diri man sira pwede san siring pa road o land ambulance tungod kay mga isla ini sira na, so sea ambulance an igin parok sa ira. And DSUD naman o Department of Housing nagpahinumdom san 20 nga mga LGU din sa Eastern Visayas nga waray lagi hapon nakasubmit san ira land use plan. Para sa naton kakaiba nga fun facts, pagharampangan naton niya na ang 12 nga nakakatawa nga mga pulong. Although siring pa parang higing pauso-uso la ini nga mga pulong, pero nahidugang na ini sa aton mga dictionary, didasa nakalabay nga napulo ka tuig. So harampangan naton kung ano ini nga mga funniest words nga pwede na ngayon gamiton or official words na coming from the dictionary, tapos pwede na naton igungay kung naguyag kita sa Scrabble. Para naman sa naton hashtag okay ka lang, nga naton panlawas, walo nga mga rason kung kainano kay kinahanglan mahibaroan naton na naton ng blood type. And of course, para sa naton law and gender portion,
Ipapadayon naton ang pagharampang last batch and aton mga informasyon kabahin san gender-based sexual harassment in workplaces sa ilarom lagi hapon sa naton Republic Act 11313 o aton igintatawag nga Safe Spaces Act. Iningatan na naton na maihahatag sa naton yung napagkaupod sa taramdan sa Samut'Saring Impormasyon sa radyo. Okay, let's start it off with our news. Tikang sa Philippine News Agency, ang provincial government sa Northern Samar amon maghahatag sa serbisyo nga dasan por lo menos 1,122 nga mga kabilasanon mga pamilya sa bungto san Lawang durante san ira pagbubuhaton nga service caravan niya na ining adlaw February 29. Sumalasan provincial government ini nga siyahan nga caravan para sa sining tuig 2024 ang magsasakop maghahatag serbisyo san mga farming villages o mga barangay san Katigbian, Sibunot, Hibatangan, Yabyaban, Palmera, Kabagnan, ngan Kabulaluan, puro dito sa munisipalidad san Lawang usa ini nga makukonsidera na nga tay liwat nga munisipalidad san Northern Samar pero hinahinay na iniya na nga gintatagan sa mga accessibility nga mga infrastructure para diri na siya maging isolated or tayaw nga munisipalidad. Ang kanan Provincial Social Welfare and Development Officer nga si Jenny Dari sa nagpahayag nga an ining first caravan for this year an kasumpa inisan igin lansar nga ika-21 nga kauswagan or progress caravan sadto nga 2019 ini nga mga komunidad nga tanan na depende sa agrikultura nga may kikitan along the river and by the mountainside an siring pa ini nga andam na kumarawat sa mga serbisyo sa gobyerno ngan lakip na ang iba pang mga suporta tikang sa iba pang mga stakeholders dili lakay tikang sa gobyerno kani may iba paghihapon ng mga stakeholders including well-meaning individuals, mga organisasyon ngan private partners ngan amo inisiraan bumaton san panawagan san tambulig ni Governor Edwin Ongchuan adton mga mapartisipar nga mga ahensya ngan mga partners ang naghatag sa nera commitment nga mag-deliver sa mga serbisyo tikang san libreng mga medical consultation, pag-distribute san school supplies, mga kagamitan san pag-uma, veterinary services, lakip na pangarot, panuri, circumcision, legal ngan career counseling nga san iba pa. Mahinumduman nga sadtong 2023 ang ini nga kauswagan caravan program nga igin partisiparan san may usa ka gatos nga partner agencies, non-government ngan private organization ang nakahimo pag-servisan may 11,381 nga mga pamilya tikang san 47 nga mga barangay san probinsya sa Northern Samar. Ini nga service caravan inusa ini san flagship program sa nasabing nga probinsya nga nagpapanuyo nga mas madara pa ang mga serbisyo san gobyerno ngadto san iya mga mulupyo. An ini nga programa nasuporta liwat san Executive Order number 70 nga nagparig-on o nag-institutionalize ang gitatawag nga whole of nation approach agud maundang na mautod na ini nga local communist armed conflict dinhi san aton nasod particular na didto sa Northern Samar. Sa lain liwat naton nga notisya gimbanggit naton kanina nga ang gintatawag nga mga historic nga mga isla sa Eastern Samar amo adton kumarawat san Sea Ambulance. Ang mga residente san island villages san bungto san Giwan sa Eastern Samar nagpabati sa ira pasasalamat nga da sa Department of Health tungod sa paghatag sa ira san Sea Ambulance. Si Kagusuan Village Chairperson Romulo Francilio nga nagrepresentar san community officials san 8 nga mga barangay san mga isla san humunhon nga san suluan ang nagpahayag nga maihanan nirang ginhihinulat an ini nga proyekto. Sanglit nagpapasalamat sila tikang sang gobyerno ngan aram sila nga dako ini kaupay nga tambulig para sa mga mulupyo nga nag-i-star sa sini nga mga island villages. Si Department of Health Eastern Visayas Director Exoperia Sabalberino amo adto namuno san pag-release san sini nga Sea Ambulance nga nakantidad sin 4.6 million pesos ngadto kan Giwan Mayor Annalisa Kwan. An historic nga suluan nga san Homonhon Islands in unga ini sadton mga isla
sa Pacific Ocean nga mahihimula nga maabot, mahingadto ka pinaagi san tagduha ka oras nga boat ride kung maupay liwat ang panahon. Medyo maraot na nga din ang panahon, may mga low pressure na kung saan mabalud, diri basta-basta nakakatabok ang mga mulupyo bisan pa kung emergency, So, ini nga duha nga mga isla ang ginkonsiderang historic islands tungod kay amo kuno ini ang lugar nga diin naglanding o dumuong si Ferdinand Magellan on March 16, 1521 agud magtirok sa mga pagkaon nga stocks and pagkaon para sa nerasiyahan nga circumnavigation and ira paglayag around the world. So sumala kan sa Balderino naglalaom siya nga aatamanon sin maupay sa LGU ani nga sea ambulance para sa mga pasyente especially adto nag-i-star sa mga island villages ani nga ambulansya nga siring pa nadalagan sa kadagatan or sea ambulance in may daini stretcher, may automatic defibrillator, may nebulizer, may portable suction machine nga san iba pa nga medical equipment. Sa iyabahin igin patapod naman ni Kwan nga pag-aatamanon sa local government and ini nga tambulig di kang sa national government. Ang local government gihapon san giwan amo aton magsasalo san sweldo san duhang mga personal nga gi-assign agud mag-operate sa nasabi nga sea ambulance. Katapusan naton nga ganap ang DSUD or Department of Human Settlement and Urban Development nag-utrosan ira panawagan para sa 20 pa nga mga LGU dinhi sa Eastern Visayas nga hastayan na waray lagi hapon makakag-draft san ira comprehensive land use plan ug gintatawag nga CLUP agud kuno ma-regulate tama nga mapamahalaan aton alokasyon sa mga land resources aton majority sa sini nga mga LGU nga waray pa CLUP and aanhi sa probinsya san Samar. Oy. Samtang an iba naman ato sa probinsya san Eastern Samar, syempre may daloti di sa Northern Samar, may Southern Leyte ngan Leyte. Sumala ini kan Ana Marie Camille Bantaculo ang hepe san DHSUD Regional Environment, Land Use and Urban Planning and Development Division. Ani ini nga mga LGU aman San Sebastian, ang Tagapulan, Matuginaw, San Jose de Buan, Santo Niño, Pinabakdaw, Pagsanghan, Talalora, Zumaraga, ngan sugad man an Bungto San Almagro dinhi sa Samar. Ani ba pang ada sa listahan? Amo an mga bungto San Ricardo ngan San Francisco sa Southern Leyte, Mayorga sa Leyte, General MacArthur, Gipurlos nga San Hipapad sa Eastern Samar, ngan Mapanas, Selvino Lobos, Kapul ngan San Antonio, puro dito sa Northern Samar. And the Sud, amo na adto nagpadar sa nira staff sa probinsya sa Samar, agud madetermina kung anano nga tambulig ang gingki kinahanglan, agud mabuligan insira nga makag-formulate na san ira land use plan. Ang departamento ang naghahatag sa technical assistance nga dasan mga LGU sugad sa training, mentoring and coaching activities agud makapacitate ang mga opisyal kabahin san larangan san data gathering kung paano nga klase san mga datos ang pagtitirukon ang pagsurat nga san analysis para magamit san CLUP formulation. So siring panibantapulo ini nga CLUP or land use plan diri ini ordinaryo la nga dokumento nga mahihimo nga mahuman o makumpleto sa sululasan usa ka bulan kamay diini gintatawag mga preparatory activities So antes ma-formulate ang CLUP, kinahanglan na magdumara sa hazard assessment nano nga mga lugar ang delikado san magkalin mga kalamidad, both man-made nga sa natural calamities, risk assessment, nga san sectoral studies sugad san health services, nano ang mga commercial area, nano aton mga tuna pan agrikultura, nano aton mga water ngan forest use nga mga tuna. So tungod kay 10 anyos ini nga development plan, pagtatambuligan liwas san DSUD ang mga LGU dida san ira development framework, land use plan nga san ang translation ngadto san usa nga zoning ordinance para ini nga si LUP o land use plan in siring pamagin usa nga lokal nga balaod. Pinaagi na san pag come up san usa nga pagpasar san usa nga zoning ordinance.
So ang CLUP usa ini nga document nga gin formulate gin the draft gin hihimo nga gin papasar sa local government pinaagisan pakigkonsulta nga dasan mga stakeholders and pag-define o paghatag sa mga guidelines kabahin san pag-alutaga, paggamit, pag-develop nga san pamamahala san nga tanan nga mga katunaan sa sulod san teritoryo o jurisdiction san usa nga LGU lakip na sinan mga municipal water. So ang plano nag-uunga ini sa gitatawag nga mga spatial nga mga mapa and comprehensive data nga magsiserbi bilang basihan sa mga LGU sa pagprepara sa nila sectoral nga development plans. Igin mamando manggod sa local government code of 1991 nga perme magkamayada sa CLUP and mga LGU. And desud ang nagpahayag nga pipira kuno sa mga rason kung kaynano kay damo pa nga mga LGU and waray pa CLUP ang tungod sa kakulangan sa budget, kawaray san gintatawag nga GIS or Geographic Information System Specialist dida sa ira mga lugar, multitasking or overload na sa mga trabahoon sa mga Municipal Planning and Development Office nga san kakulangan san kwalipikado liwat nga mga staff. Dida san 153 nga mga LGU sa Eastern Visayas, 123 ang mayada na CLUP, ngan 53 naman ang may the updated nga mga plano. Plans formulated 10 years ago, yung kukonsider ini nga outdated. So, kinahanglan nga i-update ini or bag-uhon or i-amend or i-revisit para maging relevant na san sining yan nga mga panahon. So, amin mga kasangkayan na aton mga ganap. Aton oras sinakatanga to san 34 minutos pasado alas 10. Mabalik kita. Kumanda san sining mga pagpahinumdom. Infinite Radio. 3 years and beyond. Unveil the elegance and glamour in you. Gentle Glow Beauty Launch. Step into the world of Gentle Glow, where radiance begins. Gentle Glow Beauty Launch offers Brazilian, hair rebond, massage, facial and nail care services, and more. Owned and managed by Gina and Glenda Lyson. Visit Gentle Glow Beauty Lounge at Magsaysay Boulevard, Barangay East, Awang, Calbayog City. They are open from 9 o'clock in the morning to 9 p.m. Monday to Sunday. At habang naghihintay, mag-enjoy sa Mikasa Com Shop, managed by Michael Magan, and Aesthetic Bistro, managed by Glenda Lyson. 7 healthy habits para sa healthy Pilipinas. Nang magulat sa kumakalat, matay inulat sa tamang ulat. Dapat babakunahan na, mahalaga na bata pa kahit matatanda. Bakuna muna, una sa lahat. Yeah! Do it na yan! Kalusugan ay unahin at mamanahin ng mamamayan. Ay healthy Pilipinas, malakas sa magandang bukas. Ang bawat Pilipino sa mundo, sa ulado ang itong ito. Sa healthy habits, go na go! Sa healthy Pilipinas! Ang patalastas na ito ay hatid ng DOH, Relief International, USAID at UNICEF. Your business deserves to be seen and recognized. Here at Wireframe Advertising, we can help you grow your business through our custom signs and signages, visual and graphic solutions that can handle a wide variety of your business's needs. Our company offers customized indoor and outdoor signages and banners such as 3D and build-up signs and signages made by acrylics, stainless, metal, brass, Sintra, ACP, concrete monuments, and a lot more. We also do Panaflex signs, glass stickers, neon signs, car and fleet graphics, pylon signs, branding, modular displays, kiosks, and POS. We also do repair of signages. We are more than just signs. We are a strategic partner that helps to increase our clients' visibility to their customers. We help you make impactful and lasting impressions. Contact us for your requirements through our mobile number 0998-865-9292 and on our Facebook page, Wireframe Advertising, or visit us in our shop located at Road 9, Millaflor Village, Barangay Dagum, Calbayog City. Wireframe Advertising, your branding and marketing solutions. Imagine, create, inspire. Malinis at affordable na rooms? Yan ang offer ng Twins Condotel. For as low as 700 pesos per night, afford mo na ang kanilang ordinary room. Pwede ding mag-upgrade sa air-conditioned room for as low as 1,000 pesos. Hindi mo na kailangan lumayo dahil ang Twins Condotel ay nasa proper lang ng Calbayog. They are located second floor in front of McDonald Gaisano Grand Mall, Orchid Street, Barangay Central, Calbayog City. For reservations, call 0956-301-2345 or 0999-155-1872 or tawagin sila sa 055-837-2293. Twins Condotel.
Aram ka ba ka-radyo? Nga labot san kakaiba nga rasa san halo-halongan siopaw, patukliwat sa new Rebelitos Refreshment an marasa nira nga spaghetti. Sino ba naman ang diri matatakam san ira palabok, batchoy, ngan kick burger? Paborito liwat san Calbayog nun an ira dinuguan ngan cassava cake. Rebelitos, since 1963, the place where distinct halo-halo was built, located at Magsaysay and Rueda Streets, Calbayog City. Santon Gold Live Testimony. Agapito po, taga Nara. Ang asawa ko ay high blood. 3 beses na siyang hospital. Ngayon, nag-ship sa Santon Plus Gold. Hindi na hina-high blood ng asawa ko. Santon Plus Gold. Kung ikaw namimiling san panregalo pampasalubong sa imo loved ones, pakadto na sa Judy's Pasalubong Center. Pili na. Unahin na nimo local delicacies pa sa Samar, sugat sa tahong chips o pinyato, o binagulungan mo ron sa Leyte, dried mangoes sa Cebu, pinasugbo sa Iloilo, or egg cracklets sa Cavite. Bisita na sa Judy's Pasalubong Center, kay barato na, marasa pa. Ang Judy's Pasalubong Center, ada ni mumutang sa Navarro Street, Calbayog City. Si Elin Lim sa SSIR. Samut'Saring impormasyon sa radyo. SSIR. 38 minutes after the hour of 10. Dinhilaghihapon sa SSIR. So, adi kita sa natin hashtag kakaiba mga fun facts. Ano yung napagkarampangan, amo ang dosing nga nakakatawa. Kung nakakatawa man siya. Pero kakaiba siyempre nga mga pulong, mga words nga iginduga nga dasan aton mga dictionary in the past 10 years or in the last decade, no? So, una-una kasi, paano uungay anini nga mga words dito sa aton dictionary? Madamo man kita dictionary, ano, di ba? Mga official good nga mga dictionary, and Oxford, and Merriam Dictionary, Webster, yun. So, maram naman kita nga, kung waray siguro language, waray sinsining nga mga pulong, diri kita magigiintindihay. Ano kay, ini nga mga language, kaurugan sini verbal, sa ini nga forma san communication, o pagpaabot sa natong karigsigon, and pagkarawat malot sa mga informasyon, no? Pagkig-communicate sa ring pa. So, diri liwat stagnant ini nga aton mga language, ini liwat nga aton mga words, although nagkakaiba-iba sa particular nga mga lugar or parte nga rehiyon, ano, for example din sa Pilipinas, sa ring pa an official language man gud is Filipino, or diri siya Tagalog kundi Filipino, tungod kay pinaghaloin siya nga mga pulong words tikang san Tagalog, nga san may deliwat pulong nga tikang san iba-iba nga mga rehiyon, no? Nga san may deliwat pulong nga tikang sa Ingles, ano, pinulungan Ingles. For example, sadto nahigaraan naton nga bukid nga ni an English words iton is mountains, di ba? Pero 2 ba or 3 decades ago nga formal nga ginkarawat an bundoks, nahibutan sa naton mga dictionary and bundoks, or BUNDOCKS, bilang English word na rin san other English word san mountains, or din sa aton sa Tagalog, di ba, sa Filipino is bundok, pero naliwat na an iya spelling kung ikakadto na sa English dictionary, no? So ever changing siya, nag-i-evolve siya nga san sa kada dekada may mga na hidudugang nga mga bago nga mga pulo nga siring pa hinimo-himo, pero nga tanan manggod nga mga words hinimo-himo ini, ano, antes official nga ginkarawat nga nahibutan sa mga dictionary, official dictionary, tungod kay ginggamit naman ini commonly nga sa naiintindihan na san common tao, ano. So in the past decade, some of these words have been downright funny, no? Makatatawa na nga, sadtuan ay parang ginhimu-himula naton ini, naimbento lang naton to describe a particular funny situation or funny person, pero nahibutang na inya na san mga dictionary, tungod kay
ginkarawat naman ini in common usage, no, permi naman nga ginagamit. So adi kita san pipira nga mga nahidugang na san aton dictionary nga siring pa nakakasurpresa ang uy. Pwede na nga in siya official word na nga in siya din sa mga dictionary nga san kung mahilig mo maguyag sa mga word quizzes or ini nga mga Scrabble, pwede na niyo magamit ini, no, tungod kay officially recognized na ini or ada na sa nato mga dictionary. So, una nato nga pulong amuan me or siring pasan pagbasa sa niba me. Although may dakita personal pronoun nga me or ako, no. Pero dugang na dida sa dictionary nga may na in siya H, ano? Me as in M-E-H. Diri la kay M-E kundi M-E-H na. So, siring pa sa description, in our fast-paced, tech-driven world, nga siring pa diri na kita nakukontento san aton higaraan nga word para i-describe an particular situation or particular naton nga mga emotions or feelings, it can be tempting to shorten your words, especially when writing online, no? So on social media dako manggod ini nga impluwensya nga dasan aton lingwahe, sumala san language expert nga si Axlof. So an me or me, M-E-H, is essentially the verbal equivalent of shrugging. Itong ba nga ano ba ang equivalent nga waray-waray sa shrugging? Itong ba nga parang bahala na or ako bahala na, parang sagasiton, ano? So it might sound surprising that such a me word was added nga da sa Merriam-Webster Dictionary. Pero diri ko na papausa si Axlof kay siring pa niya nga kadak-an san mga pulo nga gindudugang naton sa dictionary, particular sa Merriam-Webster Dictionary, tikang ini san mga informal nga mga settings so gasan sa social media. So tikang sa social media siring pa niya nabiyahe ini naglalakaton nga dasan iba pa nga types of media tapos nakakakuha san popularity and becomes common enough sang lit na hidudugang nala sa dictionary tungod kay naiintindihan naman damo naman ang nakakaintindi damo naman ang nagamit, di ba? Para inisan word of the year for 2023 nga diri siya pulong kundi emoji, di ba? Hinumdum naton the last time nga ginhatag naton dinhian and word of the year for 2023 diri siya pulong talaga kundi emoji nga nagtatawa pero nagluluha, no? So that's the first word nga hidugang sa dictionary. Ikaduha naman ang twerking. Yun. parang budots, ano? Pero I think ang budos din pala sa aton sa Pilipinas accepted. Pero worldwide, ginbutang na sa official dictionary ang pulo nga twerking o twerk. Ang Merriam-Webster Dictionary amo nagdugang san sini nga pulong in 2015. So nanan definition sa twerking: sexually suggestive dancing characterized by rapid, repeated hip thrusts and shaking of the buttocks, especially while squatting. Oh, parang budots liwat. I think budot sinini-equivalente din sa Tagalog o sa Pilipinas, ano? So, twerking sa English, sexually suggestive dancing characterized by rapid, matulin, pauro-utro nga pag-shake sa ton hips, ano? Nga san ang pag-shake liwat san bubot, especially while squatting. Oh, ang budots na yun. So, that may be the least hep way to describe twerking, siring pa ni Kevin Lockett, an author in isang Digital Handbook 2000. Pero apisar nga ang clinical definition san sini nga sayaw manggod ini nagtikang san sayaw as popularized by Miley Cyrus, ano? Si Lockett ang naghatag sin parang credit nga da sa dictionary tungod kay ginungay an ini nga pulong nga twerking as official word na god. After all, though it seems like a silly thing to put in a formal book of language, twerking has, for better or worse, been culturally important to an entire generation. Ayan, ini an Generation Z o Alpha nga nag-recognize ang sini nga pulo nga twerking o kundi ni sa aton sa Pilipinas budots, di ba? Although nagtikang ini san sayaw, nga nagtikang san kanta ni Miley Cyrus nga nanong title sini Work It Like Miley tudug tudug mga sagad siton, di ba? Tapos
may equivalent na liwat din sa Pilipinas, budots. No? So, naging popular. So, mo iton nga gindugang na, official word na, ang pulong nga, twerking or twerk. Yan. Number 4, ini siguro ang siring pa gender friendly or gender fair nga pulong nga nahidugang sa dictionary. The word is bromance. Ayan. Diri na romance. Gindugan sa B. So, maram na kamo kunan ng letter B. No? Bromance, this word melds bro and romance. Gintimpo ang pulong nga bro and romance to encapsulate a close, non-sexual friendship between two men. Ayan. Close sira. Puro kalalakinan. Close like best friends. Pero non-sexual, no? Very intimate actually nga relationship between two men or between men. So malain ni San Merriam-Webster kaysa iralot ini nga dictionary na hidugang ani nga pulo nga bromance, no? B-R-O-M-A-N-C-E. So bromances are categorized by backslap hugs and exchanges of I love you man with the emphasis on man, di ba? Sira-sira mismo dali naghangkupay, parang a little bit intimate show of brotherhood, ano nga aging papagita nga close talaga sira tungod kay nag-I love you hi, ano, not necessarily nga may bayot sa ira, ano, or may double blade sa ira, pero feeling of expression bakihapon nga miski kapwa lalaki mahal nila, no? So permit sang kababayan, di ba? I love you best. Yung asagad siton. So, maumalat ini sa kalalakinan. Ashlov points out that from a traditional gender role perspective, the concept of a bromance is comical, medyo makatatawa, and medyo nakakaulog-ulog. Ano? It's a bit mocking. Pero right or wrong, that's because it characterizes a close relationship and emotions that men typically do not show. Kaya diba, usually ang kalalakinan hindi sila masyadong showy, hindi sila masyadong verbal san ira emotions, san ira affection, especially kung nga daasan kasi lalaki, ano? Pero may da manggod kita, nakikita na manggod nato niya na nga kung ang kababayan, diri lang kababayan na nakaka-develop san close friendship with fellow women. Kundi may nagihapon kalalakinan, di ba? Nagtika nga ni siguro ini nga close friendship nga feels like sibling na, no? Kulang na laig panganak sa same set of parents, pero magkaiba ang same set of parents, pero love na love nila ang bawat isa. Close friendship among men, no? So mo iton nga na-coin ang word nga bromance. Ayan. So, but once a bromance is official, men can let their friendship flag fly. Ano? Kuan na ini nga diri na pwede nga itago, no? Diri na pwede signon nga akalaw ay nira pareho nga kalalakinan nag-I love you hi. Di ba? So usala ini nga pagpakita parang nagiging ginkarawat na publicly ang pag-display san affection between men, no? Nga not necessarily nga may bayot or may double blade da, kundi ito na pagpakita san imo affection nga san ada na ang paghigugma aliwat sa ring pa ini nga he ain't heavy. He's my brother. Pangansugad na siton ano nga close na good nga friendship, very close nga friendship nga diri na pwede igtago o diri pwede nga butangan san malisya. It's a close friendship between men. So mo ito nang parigsignon san bromance. Okay. So so may the example. Okay. So the next word is coot. Ayan. Coot. It's spelled as C-O-O-T or coot. Kumbaga, kung South African and mag-pronounce it is pronounced as coot, no? So, this word has two meanings. An aquatic bird and an eccentric old man. So, ipiliw nato na aquatic bird, no? Tamsi nga pwede siya sa kadagatan o ada siya sa katubigan o kadagatan star. So, eccentric old man, karagsigun sini, it's a cross between narcissistic, itong I love myself, ano nga san, itong aniya pag kita permisan niya kalugaringon is ako permi ang tama, ako permi ang i-consider, no? So, the nature of the bird, which is small and assuming, has been adapted to describe an older person of simple manners. Pero, ang ini nga coot,
it's usually been used in conjunction with the word crazy, ano? So parang usa nga tawo nga wala siyang pakialam sa iba niya pagkita mas pirmi better aniya kalugaringon. So karing niya nga tanan nga event para sa niya kalugaringon. So diri urusahon kun danay iton mismo nga tawo aniya ginhampang aniya la kalugaringon. So it's not quite as innocuous as that definition may sound. If you see such a person talking to himself near the coot, and don't worry, it's just a crazy old coot. So although this word has been in existence since the 15th century, nahidugang laini sa Oxford English Dictionary in the year 2014. Ano? So parang nakita ka sa usang nga tawo nga permigin hinampangan niya kalugariyon ka rin niya nag-usahan tungod kay not necessarily nga introvert siya, kundi wala siyang believe sa ibang tao, no? So uncouth is to describe a person nga sarili, believe lang sa sarili, walang believe sa ibang tao. So although nasiri nga eccentric old man, pero diri man lalaki and pwede nga kabitan san sini nga pulong, ano san sini adjective, pwede liwat sa babae. Kay may daman liwat babae nga believe lang sa sarili. Sagdo na nga ni san iba, taga na nga ni pointers or guidance sa ibang nga tao, di naging tutuod kay feeling niya mas magaling siya kaysa sa ibang tao. Okay. So next one, ini and medyo huro halaba nga san makuri ma-pronounce. So scrimdiddlymptus. Ayan, tama ba? Scrimdiddlymptus. Ayan. So anya spelling is SCRUMDIDDLYUMPTIOUS. Halaba. So, na naman sinang kareksingon. Nasiring naman ng experts, extremely scrumptious, excellent, splendid, or delicious food. Ano? Usan nala siya nga pulong para pag-describe san marasa talaga as in sobra. Di ba? That is san mga description na ipapausa kita nga nano ini superlative na tapos may dapagod pulong nga sobra. So, extremely scrumptious, excellent, splendid, delicious. Especially kung pagkaon ang gin-describe. Ginusa na lain siya basi diri na maghinalaba, mo ito nga naging scrumdiddlymptus. So, nahibutang ini sa Oxford English Dictionary. Pero, una nga gingamit anini nga pulong sa novelist nga si Roald Dahl, nga na-popularized ini sa pelikula nga Charlie and the Chocolate Factory. Kung nakahiling ka mo siton nga pelikula starring Johnny Depp. Yan. So, tungod kay damo naman ang nagamit sini nga san kung i-describe ni mo an something scrumptious, excellent, splendid, delicious nga pagkaon. Usahon nala, scrumdiddlymptus. So, nahidugang ini sa Oxford English Dictionary in the year 2016. So sa aton, nasiring nala kita, basta may nagpapakya na, marasa ay rapagkaon, nasiring nala kita, sobra. Yun na yun. Pero ang equivalent sa English, huro halaba, scrumdiddlymptus. Yan. Okay. Number 7 nga word is noob. Yan. Noob. Kung ano niya spelling, N-O-O-B. Noob. Ang ini nga noob, actually is lang ini for a newbie. Yung bang bag-o o ikaw ang nagpapatikang sen bag-o. Particular activity. So Merriam-Webster classifies a noob as someone who has recently started a particular activity. Kumbaga, ikaw ang nagpatikang, no? Activity, ikaw ang nagpauso, ikaw ang nagpatikang, ikaw ang nagpauso. So, pwede ka i-describe as a noob or a newbie. Baguhan ka la, pero astig na an imo gin patikangan, no? So okay. So next naman ng word is tote. Yan. T-O-T-E-S. Tote or tots. Usually gin-describe ni san usa nga bag, carry-on nga mga bag, di ba? Ang nagpauso actually san sini nga klase san bag, si Paris Hilton, si Mariah Carey, si Rachel McAdams san pelikula nga Mean Girls.
So, totes, short for totally. Yun ba yun? So, kasi rin ko tote, bagla siya. Pero short nga yan ang tot for totally. It is essential to the language of divas like Paris Hilton, Mariah Carey, nga si Rachel McAdams. Nahidugang ani nga pulo nga tote or toads sa Oxford English Dictionary in 2015. Ana. So, although nahidugang na ini sa English Dictionary, pero questionable pa kung sin in future kung magamit pa ba ini in the future tungod kay usa ini sa mga pulo nga nauusula during this particular generation, no? So, it might not survive the constantly evolving language nuances. So yung mga nagka-crop up, tigda na lang nga nauuso nga mga lingwahe, tingali san ti arabot ng mga panahon, mawara na lot ini nga tungod kay may edan liwat bag-o nga mahisasaliwan nga noun or description sa usa nga particular nga object nga swak doon sa description. So, siring pa ni Axelov, dictionaries are supposed to reflect language usage in the English world, but 20 years from now, I could see thoughts disappearing. Tungod kay nano, slang manggod ko noon ini nga pulo nga may dala particular nga sector nga nagamit sa sini nga pulong. So, although common na siya nga ginagamit to describe a bag, nga carry-on nga mga bags, mga hand-carry nga mga bag nga sosyal, posible nga maabutan panahon nga diri na iniliwat magamit nga word nga tutong kay may naliwat masaliwan nga bago nga word. Okay. So next, hipsterism. Sa namong panahon or a decade before sa namong panahon, may da equivalente sa sininga pulong. Ito tawag ng mga hippie, So, hipsterism. Hipsterism is a way of life. Although an hippie, nagde-describe sa usang nga person nga may da particular nga set of culture sa ira mismo kalugaringon nga henerasyon, and hipsterism naman is a way of life, no? So, iton nga mga anything artisan, music that will never be on the top 40, sa mga reggae sadto, although damo sini ang nagamit, damo sini ang siring pa na subscribe nga particular music, pero diri nga tanan nga tao may dagula particular sector nga na subscribe sa sini nga music sa mga reggae, So di daliwat na forma ani nga hipsterism. The state or condition sumala sa English dictionary, Oxford English Dictionary, it's a state or condition of being hipster, the culture or style sa usang hipster or hipsters. So whether you love it or hate it, ini nga style amo na kuno nakasulod sa aton kultura sa nakalabay nga 10 anyos, making it significant enough to be included dida na sa Oxford English Dictionary. So, hipster ka ba? Hipsterism is a way of life actually. So, ipapadayon natin mga kasangkayan pagharampang, kabahinsan sini nga mga bagong mga pulo nga nahiungay na sa aton mga dictionary. After this very important reminders, it is now exactly 11 o'clock in the morning. That Time Check was brought to you by En Grande Restaurant. Tikman ang kanilang halo-halo na grande sa flavor, grande sa sarap. Located along Maharlika Highway, Purok 1, Barangay Calbayog, Calbayog City. Infinite Radio 92.1. Kasangga, saan nga ba mabibili ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix? EGP! What about Mark Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extra? EGP! E paano ang Mark Choco Mix 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix? EGP! Tama ang iyong narinig. Over 2,000 branches nationwide. Mabibili mo na ang Mark Cafe 5-in-1 plus 1 coffee mix, Mark Cafe 10-in-1 plus 1 with brown rice extra, at Mark Choco Mix 9-in-1 plus 1 chocolate drink mix sa iisang bubong. Ang parmasyang laging tapat na nandyan lang sa iyong tapat. It's the KGP, the Generics Pharmacy. Di mo na kailangang lumayo kasangga. Bili na sa EGP! The Generics Pharmacy! Ang lahat ng produkto ng Jamer Herbs Incorporated ay available na rin sa lahat ng mga grocery, supermarkets, butika at drugstores dito sa ating lugar. Pag ang tama, mali, masakit sa lalamunan, basagin na yung wasak na yan.
nandito ka na sa tama ng Red Horse Beer. Suabe, tamang astig, lakas ng astig, sarap ng astig. Lakas ng tama pero di wasak. Huwag magpahuli, balik-balikan na ang tapang na may pagmamayabang. Red Horse, extra strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly, balik-balikan ng suabing astig, tamang astig, lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer, drink responsibly. Gusto mo bang kumita kahit wala kang puhunan? Pwede yan sa J-Cell Retail Store. Maaari mo kasing inegosyo ang kanilang beauty products tulad ng rejuvenating sets, ready-to-wear items, local clothing brands, household items at marami pang iba. O diba, kahit nasa bahay ka lang, kumikita ka pa. Dapat maging wais. Sa gustong maging resellers, bisitahin ang J-Cell Retail Store sa kanilang new location at Navarro Corner, Pajarito Streets, Barangay Central, Calbayog City. Call or text 0965-537-1412 or visit their branch at Rojas Street, Barangay Santol, Catarman, Northern Samar, or visit their Facebook page, J-Cell Retail Store. Sandwich hard seltzer. Let's mix it up. Sipping on mixed rhythms of citrus flavor so zesty. Come on, get your drinks. Come on, get your homies. Sandwich hard seltzer by itself is fine, or mix it up with friends. Mixing drinks is alright. With some fruit, mix it up. Get some drinks, mix it up. How about flavors? Mix it up. Citrus fun, let's mix it up. Sandwich hard seltzer. Drink responsibly. It's Sun Big Hard Seltzer time. Grab one now for only 55 pesos SRP and let's mix it up. Drink responsibly. This portion is brought to you by Wireframe Advertising, your branding and marketing solutions. Imagine, create, inspire. DJ si Lechon. Lechon nga makaon-kaon. Always fresh and baboy nga iragi ni Lechon para sigurado nga maragutok ang panit nga iyo kakagdon. Marasa liwat ang timplada sa DJ's Lechon at siya patok sa ira san bisan nano nga okasyon. For orders, bisitaha ang DJ's Lechon sa Barangay Calbayog, Calbayog City. Ang DJ's Lechon ang paborito sa mga DJs parehas sa akon. Pro Builders. Magpapatayo ng bahay pero hindi alam paano sisimulan? I-Pro Builders na yan! Sa Pro Builders, aalalayan ka mula sa pagde-design hanggang sa pagtatayo ng iyong dream house. Pulido, dekalidad at garantisadong serbisyo ang pangako ng Pro Builders. Pro Builders accepts bank and pag-ibig housing loans. Para sa libreng konsultasyon, call or text 0917-847-4289. Pro Builders. Go beyond possibilities. EXL Makabuhay Plus Health and Wellness for God's Glory. Pagtaas akong edad, daghan akong balatian, daling maluya, rayuma, stress. Hangtod nga nisulay ko paggamit sa EXL Makabuhay Dietary Supplement. Sulod lang sa usa ka semana na sinati ko na nga dunay kausaban. Hinay-hinay nga mibalik ang kalagsik sa akong panglawas. Salamat EXL Herbal Capsule. Kini si Joe Sanchez gikan diri sa probinsya sa Surigao del Sur. Makabuhay! EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Looking for a fast and reliable internet and cable TV provider? Don't waste your time. Switch now to Phil Products. Phil Products offers fast and stable internet connection at a very low price. 599 pesos only for 5 Mbps connection, 799 pesos for 7 Mbps, and 999 pesos for 20 Mbps. They also have 30 Mbps, 40 Mbps, and 50 Mbps, all with free cable TV. Phil Products is now available in Northern Samar. For inquiries, you may contact 0918-925-8022 or visit their main office at Garnate Compound, Barangay Kapuukan, and M Square Building, Kahuraw Street, Calbayog City. Phil Products Service Television Incorporated.
Marami na ang nakapagpapatunay sa pagiging mabisa ng Cell Mineral Drops o CMD ng Health Code International. Isa na rito si Hindi nakatalo, 45, balad to, puronggan. Sumasakit yung ulo ko, mataas yung blood pressure ko, at saka yung tiyan ko. Palagi sumasakit yung puson ko, at saka yung likod ko, yung balakang. Matagal na yan, taon na yan, baka siguro 3 taon. Ano. Yung katawan ko, lumakas talaga. Wala naman akong vitamin na ginagamit. Ito na lang, CMD lang. Maraming salamat sa CMD. Para sa karagdagang kaalaman tungkol sa CMD, makipag-ugnayan sa CMD Stockist Calbayog, ground floor, Camino Building, Magsaysay Boulevard, Barangay Balod, Calbayog City. Calbayog nun, abri na ang Isabel Consumer Goods Trading sa Tinambakan Sur. Sa Isabel Consumer Goods Trading, mapapalit mo ang nga tanan nga pagkinahanglan mo sugad sa groceries, dry goods, plasticwares and kitchenwares, RTWs, school supplies, bicycles, nganda mo pa. Ang Isabel Consumer Goods Trading ada na himumutang sa Maharlika Highway, Alang-Alang, Purok Gis, Barangay Tinambakan Sur, Calbayog City. Isabel Consumer Goods Trading. DTX 500. Alagaan ang iyong atay sapagkat ito ang tagasala sa ating dugo mula sa mga nakakasirang toxins sa ating katawan. Mag-DTX 500 upang ang atay maprotektahan mula sa pagkasira. Mag-DTX 500. Araw-araw. Bibili sa mga butika. DTX 500. DTX 500. Ako si Junjun. 10 years na akong naninigarilyo. Natigil lang ang bisyo ko nang hirap na ako sa paghinga at laging inuubo. Kaya binanatan ko ng DTX 500. Nawala ang ubo ko, normal ang paghinga ko at lumakas ang pangangatawan ko. DTX 500. Bibili sa mga butika. Si Ellie Lim sa SSIR. Samut'Saring impormasyon sa radyo. SSIR. 8 minutes after the hour of 11, padayon kita sa naton magkalain yung mga informasyon din hilaghapon sa naton SSIR. Samut'Saring impormasyon sa radyo on its second hour. And aton hashtag kakaiba ng mga informasyon. Igindugang sa aton naliwat English Language Dictionary ang pulo nga hungry. Di ba may na kita hungry? H-U-N-G-R-Y karing sigun gutom. Pero iniibang spelling hungry. H-A-N-G-R-Y. Damo sa aton basta nagugutom, may iba-ibang reaction, ano? Nung kabataan ko pa yan, 30s, siguro 30s to 40s, nagugutom ka ni. Namiminit akong pamati, ano? Itun ba nga parang nanlalambot yung tuhod mo, tapos medyo may pagsakit sa ulo, no? Tungod kay gutom ka, di ka nakaka-concentrate tungod kay gutom ka. Pero as I age, parang 50, ti paigbaw, may panibag-o nga nahidugang nga emotion o characteristic ko kung gutom ak. Ini ang nagiging iritado or madali ak masina, ano? O kumbaga, naghalipot akong pasensya basta gutom ak. So, may dangayan sini pulong, particular nga pulong nga nahidugang sa English Dictionary. Ini na ang pulong nga hungry. It's a word to describe that overwhelmingly irritable feeling you get when you're running on an empty stomach. Yan. Gutom ka, tapos nagiging iritado ka. Yun na yun. Yun yung nararamdaman ko pag gutom ako. Haliputin mo pasensya, iritado ka, no? Nadiri ka sa mga pasikot-sikot, nadiri ka sa halabang mga explanation, nadiri ka sa inefficiency, ayan. Basta gutom ka. Talaga madali kang magalit, ano? Or siring pa sa English, pixie, madali kang mapixie. Sa waray-waray, ang pixie is to tear, ano? Or pagisi. Pero sa pinulungan nga Tagalog or Filipino, there is such a word as pixie, pumiksi ang papiksi yung sagot niya. Kumbaga, pairitado ang iya baton, ano? So, hungry is a fusion of hungry and angry. Una ining nagamit nga pulong, may na 1918 pa, pero nahidugang laini sa Merriam-Webster Dictionary in the year 2018. Yan. Hungry. Usa amo inani mo pamati o description sa ning pamati nga gutom ka or madali ka masina, nagiging iritado ka kung gutom ka. Pero ito nga iritado ka nga, di ka naman gutom, dito hungry. Iba na yun. So,
That's another word nga naidugang sa naton dictionary, dida sa Merriam-Webster Dictionary. Ayaw bil nga dito sa English Oxford Dictionary. Adi siya sa Merriam-Webster Dictionary. Okay. Next word. Smooth fest. It's spelled as SCHMOOZEFEST. Smooth fest or smoothing. Usay ni nga adjective actually. It's behaving in a charismatic way to gain professional or personal flavor. Maraming ganito. Maraming taong ganito, no? Ganito yung behavior. So, plop it in the middle of a formal event with lots of smoozers. Now you get a smooth fest. Yan. So, kumbaga, durudamo nga nagkakatiriro ang mga smoozers in the middle of a formal event. Ang tawag na statement is smooth fest. Parang ibaliwat inisan mga marites. Parang murumaw ingnasan mga marites. Social asya kanebutang na sa dictionary. So, Mr. and Mrs. at this time of event typically chat in an insincere way, typically for professional or other advantage. Sumala ini sa Oxford English Dictionary nga gindugang ini nga pulong in 2019. So ano to? Walang colloquially, ang tawag naton sini is plastic ng mga tao. Ganun ba yun? Ano? So, atun mga na-attensan sugad sini nga mga event, they typically chat in an insincere way. Yan, parang tarampang la nga diri isensiro. Pero ang appearance nila sincere sila. Pero insincere nga yan ira tunay nga characteristics typically for professional or other advantage. Tawag sila na opportunista nga mga tao. Politiko, ganun ba yun? Diri na maliot siguro. So, insincere way, and hurarampang, and pakighampang, pero may iba nga panuyo. Professional or other advantage. Parang, may makukuha aksin, makikihampang aksin sila nga tao, tungkol kayo makukuha ako. May istorya ko ini, tungkol kayo may makukuha ako nga bintaha. Ganun yun. So, smooth fest or smoothing or smoother. Yan. Ibalasan mga chismoozers. So, number 12, ang spelling niya actually is nothing burger, but it's pronounced as nothing. Nothing burger. Yan. Ada ini sa English, Oxford English Dictionary, na hidugang ini in the year 2018. Pero, una ini nga na-popularized in 1950s pa, pinagigihapon sa chismosa or gossip columnist nga si Luella Parsons. So, gingamit ini nga po ng Nathan Burger in reference to minor celebrity she deemed unworthy of public attention. Parang gustong sumikat pero hindi naman kasikat-sikat. Ayan. So essentially, a Nathan Burger is someone or something that has little significance or meat to them. Para sa particular siguro nga grupo sa mga tao, ang tawag sinis mga trying hard, nga karuyag nga maging in sa usa nga particular nga grupo or organization or society, pero hindi naman, kulang naman sa K. Yun, Nathan Burger. It is someone or something that has little significance or meat to them. Minor celebrity she deemed unworthy of public attention. Yan. So, kumbaga, TH or trying hard. And last but not the least, naton nga pulong ang hidugang sa dictionary is badassery. Yan. B-A-D-A-S-S-E-R-Y. Actually, may pulong na nga badass, di ba? Nung karising sa badass, astig. Taray, or astig. So, it's difficult to achieve your favorite pop culture hero's level of badassery, and honestly, it might be dangerous to engage in such types of badassery. Anyway, nahidugang ini sa Merriam-Webster Dictionary in 2009. Siraan sa rin pa nag-immortalize or nag-institutionalize sa sininga pulong pinagisan definition nga the state or condition of being a badass. Nahiunaan ini nga pulong nga badass. So, karag sigun san badass manggod is parang hindi describe ini somebody who is astig
or mataray in a positive way. Kumbaga hindi mo basta-basta matitibag, magaling siya. May karapatan siyang magtaray kasi magaling siya, no? So we call that person is badass or astig kumbaga sa Tagalog pa. So inyan pinakaurhi nga pulong nga nahidugang dida san aton Oxford, san aton Merriam-Webster Dictionary, no? Nga officially part na siya sa English language nga san officially kung magaling ka sa Scrabble o gusto mong gumaling at taring pa sorpresahin yung mga kalaro mo sa Scrabble, pwede mo na magamit anini nga mga pulong. Sumiri nga ni sa skamiton diriton waray sugad siton mga pulong. Pakita mo yung pinakabago na Webster or English Dictionary, Oxford English Dictionary. O kundi man sa rin, pakainin si Tita Ellen sa SSIR kasi siya naghatag sa sita ng mga pulong. Based gihapon sa naton retitira ko mga informasyon. Tikang sa naton Reader's Digest yung mga information. So that's it. Nadugan na naton mga nahibaroan yung mga informasyon. Yan ang adlaw. It is now exactly 17 minutes after the hour of 11. Okay. Padayon kita sa naton mga informasyon nga di naman kita sa naton #okay ka lang. Yan. Incidentally, last Tuesday, nag-apologize lang. Belated apology. Para kita magka-opo sa SSIR tungkol kami na kita importante nga ginlakat. Not necessarily lakat as in official nga lakat, kundi laag. Nahingat to kami sa Subic Liit, sa Matnog, part na san probinsya San Sorsogon, inin matabok katik ang dini sa Northern Samar de pakadto sa Matnog, and then 20-minute nga boat ride tipakadto na tipatabok na san Subic Liit. Yan ini nga may daliot Subic Laki, Subic Dakuan, inian may mga resort sa Subic Liit. May bago pa lang naging develop nga resort, so gingkadto namon ini nga lugar tungod kay sa naman nga batchmate sa LMA, yan, si Delia Jumangay, siya yan ini nga nabulig pag-manage ang siton nga lugar kay gindi-develop pala. So we were there para i-surprise siya sa niya birthday. Hi Del! And at the same time, enjoy namon ang sugod siton nga kalimpyo san tubig, tapos diri pa commercialized, diri pa highly commercialized nga mga lugar, although may dana nangadto dito tungod kay nangarawat na sila sa mga guest, so may dana mga talagunti nga mga basura ini nga plastic bottles, tumungod ang kaurugan niya ginlalabog la either did asan kadagatan naton tas nahidadampig sa kabaybayunan or dito mismo ginlalabog la basta-basta sa mga baybay, so mo ito na naton ginkaltulas Tuesday, yan. So, bitin. Kasi one night lang, overnight lang. Pero, just the same, siling pa, na re-energize kita. Yan. So, laban na naman uli yung mga astig. So, anato niya na pagharampangan, amuan, #okay ka lang. Hiunong gihapon sa naton panlawas. Mahibawaruan nato niyan ang 8 nga mga rason kung kaynano nga dapat maaram kita sa naton blood type. So nag-intro kita sini last Thursday gihapon. So maram yan na siguro maaram na kam ko na yung mga blood type, di ba? Pareho kami ni DJ Chansky type O. Pero siling ko pa sa amon family, permiak nagiging ito nga ginsisinunlog nga ampun laak tungod kay sa amon family na akong kag-anak, anakon kabugtuan, mga type AB, ako lang linain nga O. Yan. Sa ako naman mga anak, tulon akong mga anak, duhaan AB, usa laliwatan O. Yan. So, diri na nga lugan nga mga ampun kami tungod kay linahi anamon blood type. So, kinahanglan hibaruan naton blood type tungod kay may da ko certain medical conditions. Diri man sigurado nga mao ito nagod, pero may pipira nga medical conditions nga prone ka or madali ka o posible nga magkasakit ka or kinahanglan maghirot ka tungod kay an imo blood type mao an may adasin parang connection nga dasan sini nga klase san mga medical conditions or mga sakit, So ihatag nato ni kang ini sa thehealthy.com gihapon san aton Reader's Digest. Sinurat ini san mga medical researchers nga sila Lauren Gelman nga san si Megan Jones, So kay nano kuno kay kinahanglan hibaruan naton ang aton blood type. Potentially a lot sumala as research
including a review of studies published in the widely interdisciplinary reviews and Systems Biology and Medicine nga nagkokonekta sa magkalain nga mga blood groups to everything, tikang san sakit sa kasing-kasing and dementia to urinary tract infection and the norovirus. So while none of the studies are conclusive about the cause and effect, diri good conclusive nga halimbawa ang imo klase san dugo imo blood type maon kausa nagiging kausa o madali duktan san siton nga particular nga mga sakit. Any increased risk are still pretty small, pero sa research gintatagan sin highlight ang importansya san nano kay kinahanglan nga mahibaro kita kung nano nga type anaton dugo, A, B, AB or O, nga sang kung paano naapektuhan siniya naton palawas, ano? So, nga di kita san type AB, type A nga san type B. Ginsiring nira, royal blood kuno ini. Bakit royal blood? Sige. At yung mga Danish researchers nag-i-estudyar kung paano ang atong blood type nag-i-interact sin iton nga siring pakinaiyagod or genetic predisposition para sa sakit nga DVT. Nahibaro na siguro kamo sini, ano? DVT is short for deep vein thrombosis or mga blood clot dida san aton mga BTS, yan, lower legs nga mahihimo nga siring pasumag ka ini nga mga blood clots or DVT ngadto san aton baga tapos nagiging life threatening. After analyzing data on about 66,000 people over more than 30 years, ira na-discoveryan san sini nga ira pag-estudyar, ano, nga adton may da type AB, type A or type B nga dugo may ini 40% higher nga kadilikaduhan o risgo san deep vein thrombosis o DVT kaysa san mga tawo nga may type O nga dugo nga maon pinaka-common nga type yon. So nano kay gingaranan nga royal blood ang type AB, A nga san B. Tungod kay bihira lang may sugad sini or diri siya common, ano, an O man gud ang pinaka-common nga type. When the scientists did further analysis to see which factors have the biggest impact on DVT risk and population level, they found that an AB blood type contributed to about 20% sa mga blood clot. Genetic mutations accounted for 11%, being overweight accounted for 16%, and smoking accounted for 6%. And san may AB ini nga blood type, ano? So 20% sadto nagkamay-ada blood clots ini na nga type AB nga dugo, genetic mutations for 11%, and being overweight for 16%. Tapos gindugan pa san paninigarilyo 6%, mao nga nakakontribersan sini na nga kondisyon nga gintatawag nga deep vein thrombosis. Okay. So, para naman sa heart disease, may daliwat increased risk adton may ada type AB, type B nga san type A nga mga dugo. Oh, so ayaw ni parayaw nga mga royal blood cam. Mas damo yung risgo nga san medical conditions. So people whose blood type is A, B or AB have an increased risk of heart disease nga san mas halipot kuno yung kinabuhi than people who have type O blood. O, di ba? Give me 5 chance. Mas ilawig atong kinabuhi kaysa sa ira. Palitaw, may dako no sira increased risk sa heart disease. Ini nga, mga royal blood. Sumala ini, san usa nga pag-estudyar nga gin-publish sa BMC Medicine. Sa nasabi nga pag-estudyar, iragin paragin sunod-sunod, gin-estudyaran nira, sin maupay, and may 50,000 nga middle age nga tawo lakip na aton elderly people. Ginistudyaran inira for 7 years. So durod ako talaga large study talaga siya tungod kay 50,000 katawang ginistudyaran nga mga middle age nga san mga idaran na sa sulod san 7 ka duig. On average, researchers found that as many as 9% sadton mga nagkakamatay tungod sa cardiovascular disease amuan may ada non-O blood type o diri type O ang dugo, o di ba? Malaki-laking porsyento to. So however, as any doctor will tell you, lifestyle factors like weight, smoking, and diet, which unlike blood type are modifiable, have a much greater impact on heart disease. Ano? Modifiable kasi. Ang imo type sa dugo, AB or AB,
with an increased risk of heart disease nga san masaliputay kuno ang kinabuhi, non-modifiable iton siya. Kaya da na good iton, dugo mo na good iton. Pero siring pa hirot-hirot kay dako nan imo risgo nga magkamayada sini nga sakit sa kasing-kasing o cardiovascular diseases, ano. So kung imo padudugngan san dili maupay nga lifestyle which are modifiable like pagiging overweight, paninigarilyo, tapos diri tama nga pagkaon, mas nagdadako ani mo risgo sa cardiovascular disease kaysa sadton may ada mga type O nga mga dugo. Okay. Stomach cancer. Taas kung naliwat ang risk kung may ada ka type A nga san type AB nga dugo. Researchers have known for a while that people with blood type A are at risk for stomach cancer. But research published in BMC Cancer shows that people with blood type AB are also at risk. Using genetic data from a large number of cases and controls, researchers found a link between both blood types and gastric cancer in Chinese population. A review of 39 previous studies confirmed their findings. Yun. So, types A and AB increases risk. So, diri malat nangangahulugan nga bakaning kay may daka type A o type AB nga dugo nga sigurado ka na magkakamayad as in stomach cancer. Hindi po, no? Parang mas hitaas la ani mo risgo o kadelikaduhan. So kinahanglan gihapon adton igo nga paghirot kaysa sadton diri type A nga san diri type AB ang dugo. Okay. So siring pa puro royal blood naman ang may dadakong kadelikaduhan. Oh, what about type O? Oh, ano naman yung mga risgo na hinaharap ng mga may type O na dugo? Yan, like us. So, fertility. Kumbaga, apektado adun fertility hormones and may mga type O nga dugo. Women with this blood type, women particularly kay babae man gud ang nagbuburod nga san nanganganak, ano. So women with this blood type, on type O ani mudugo, were twice as likely to have blood levels of the hormone FSH high enough to indicate low ovarian reserve, ano. So an usa kuno nga babae nga may type O may duha ka beses nga mas hitaas adto niya blood levels and hormone nga FSH. Ayan. So nanganghulugan iton, nag-i-indicate iton san hamubo nga ovarian reserve kung sa aton pa hindi ka masyadong nagpuproduce ng mga egg cells nga mao adton siyempre kung ging kakatupo na sa mga sperm cell na nabubuo into a bata or fetus, ano. So ang type O manggod ini nga FSH nga hormone, it's a measure of fertility. So malainisan pag estudyar nga igin-publish sa human reproduction. Waray man eksakto nga explanation ng mga researchers kung kay nano. Given that type O is the most prevalent, it doesn't pay to worry too much about it, ano. So tingali mas ring kang gintutudol nimo diri ka nakakaanak, diri ka nagbuburod tungod kay type O nimo dugo. Diri po, ano. Age is far more important risk factor for fertility problems. Imo edad kay tingali late 40s ka na nga nag-asawa o kundi man nag-decide panganak, kay may da iba nga temprano pa nagde-decide pag-asawa, temprano pa nag-asawa pero diri paliwat nagde-decide nga magkaanak, ano. Gindi-delay nira gamit sa mga birth control methods, tapos kung saan nira karuyag na nga mag-anak like 40s na, diri na nakakabuo tungod kay may da naman mga kondisyon sa lawas nga diri na nakaka-contribute sa fertility. So ito nga diri na nagbuburod, ano. Ito lang kay siring pa type O ka nga ni type O nga ni kunan imo dugo, you are twice as likely to have blood levels of the hormone FSH nga nakakaapekto san imo ovarian reserve o nakakaapekto san production san imo egg cells, ano, for women. So pero diri nga tanan, diri ba kaning kay type O ka nga diri ka na magbuburod. Type O akbaya. Tulo ba yakon anak. Okay. So RH factor yan.
an iniluwat nga RH factor. Although diri man gud ang dugo, ang type san dugo ang nakakaapekto sa RH factor. No, pero siring pa may daging tatawag nga ABO grouping system nga may mga anak, may mga bata nga na napoproduce nga may mga diferensya, no, nagiging special child tungod na sa sining nga RH factor or rhesus factor. So this is nothing to do with your letter or blood type or the type determined by the ABO grouping system. An RH factor or rhesus factor amo adto nagdetermina san imo blood type as being positive or negative, di ba? Kay may dadanay A positive, may B positive, O positive or O negative, ano? Ito nga mga positive or negative, amo ito nang gintatawag nga RH or rhesus factor. So this could cause complications in pregnant women kung an RH blood type san usa nga baby in iba kaysa sadton RH or rhesus factor blood type sadton iya nanay, no? Halimbawa, kung ang nanay may da negative blood type, tapos ang baby may da positive blood type, ang lawas san usa nga nanay in actually pwede siya magkamayada, maghimo san antibody sa sulod san iya lawas kontra san blood type san iya baby. Ginko kontra niya ang blood type na san iya baby, ano, according to the rhesus factor. So luckily, diri man actually nakakaapekto sa baby, but it could have a negative effect on future pregnancies. Mo ito nga danay may nahiuna nga ginanak nga okay man siya, pero ang sunod nga ginanak maunaan may diferensya. Fortunately, ay ang good news. Sa nga mga panahon, dako ang epekto sa itatawag ng rhesus factor. Ano nga, may da napuproduce ng mga babies, nga nagiging special child, o may da mga diferensya. Pero yan ang mga panahon, doctors can give pregnant women a shot early in their pregnancy that can prevent RH incompatibility problems. So yan ang panahon. Okay na, no? So kinanglan lang ma-check up ang dugo sa tun nanay para makita liwat adton rhesus factor san dugo san iya baby para temprano pa san pagburod mismo sa nanay nare-remedyohan na, no? So it can prevent RH incompatibility problems kung temprano nga nadidetect nga san na nagkakamayada sa intervention, probably an injection, ano, ang mga burod nga mga nanay para makurhiran ang RH factor sa ira dugo nga san dugo san ira gindadara nga baby. Okay, number 7 ang gintatawag nga dementia and memory loss. Masitaas kuno ang risgo san mga may type AB nga dugo para san pagiging lilimuton o pagiging umawon na, no, sa panahon nga nagkakaedinan ng nga tao. So let's talk about this more. Sa natin naghihapon SSIR for today. It is now exactly 34 minutes after the hour of 11. Mabali kita. Infinite Radio. Gabon Herbal Oil. Daghan na kay nagtestimony may tungod sa Gabon Herbal Oil. Atong paminahon ang nanghaplas sa Gabon Herbal Oil. Ako si Mario Traso, taga Lapu-Lapu City, Cebu. Usa ka sikyo. Sa akong trabaho, magsigi kog tindog. Sakit kay akong mga bagtak. Nakadungog ko sa radyo sa Gabon Herbal Oil. Ako kining gigamit. Mawa na kang akong sakit sa kalawasan. Ug daas ang akong sugar. Naginom ko sa Gabon Herbal Capsule. Himbalik nagnormal ang akong sugar. Ug naginom po ko sa Gabon Coffee. Gaan kayo akong paminaw. Salamat kay sa Gabon Herbal Products. Ang Gabon Herbal Capsule o Gabon Herbal Oil o Gabon Coffee Mix inyong mapalit sa tanang parmasi, Visayas ug Mindanao. Ang original nga Gabon Herbal Oil, butilya ang gisudlan. Problema mo ba ang mahinang internet connection at malabong cable TV reception? Huwag mo nang problemahin yan dahil ang Phil Products nandito na sa Northern Samar. Ang Phil Products ay nag-o-offer ng internet bundle. May internet ka na, may cable TV ka pa. Garantisadong mabilis ang iyong internet connection at malinaw ang iyong cable TV reception. At hindi lang yan, sobrang mura pa ng babayaran mo. 599 pesos lang. Oo, 599 pesos lang para sa 5 MB
Mbps connection at 799 pesos para sa 7 Mbps at 999 pesos naman para sa 20 Mbps. Meron din silang 30 Mbps, 40 Mbps at 50 Mbps with free cable TV na. O diba? Sulit na sulit, kaya't huwag ka nang mag-alangan pa. Pumunta na sa Phil Products. Phil Products main office is located at Bernate Compound, Barangay Kapuukan and M Square Building, Kahuraw Street, Calbayog City. Contact number 0918-925-8022. Phil Products Service Television Incorporated. Santon Gold Live Testimony. Daniel Francisco, dumanggin niya na Palawan. Dumalaki yung mga varicose veins. Tapos pagod na pagod, yung problema ko sa kaskasuan ko, yung mga kauluran ko, pinasolve ng Santon Plus Gold condition ng katawan ko. Subok na subok sa akin yung Santon Plus Gold. Mabibili sa inyong mga suking butika. Santon Gold Live Testimony. Sonny Villanueva po, masakit ang ulo ko, masakit ang katawan ko, namamanhid ang katawan ko. Pero pag nag-inom po ako, Dok, nawawala yun po. Tapos relax na relax ako, nawawala ang pagod ko po, Dok. Mabibili sa mga butika. Prestige Eye Care, ang optical ng masa. Numero unong kape, numero unong kape. Mixed and herbal coffee. Mag-mixed and herbal coffee para tayo ay healthy. Ang ating kape, mixed and herbal coffee. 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 Si Elin Lim sa SSIR. Samut'Saring impormasyon sa radyo. SSIR. We're back. It is now 37 minutes after the hour of 11. Padayon kita sa natin pagharampang sa aton. Okay ka lang. Hashtag okay ka lang. Mga risgo nga pag-ato bango sa nga particular nga type sa dugo. According sa mga medical conditions nga mas taas niya risgo tungkol sa niya blood type. Ano? Okay. Nga di kita sa type AB nga may da siya umintado or increase nga risgo sa medical conditions nga dementia and memory loss. Ito nga nagiging umawon na o lilimuton na o limot na talaga sa panahon nga nagkakaedad na no, sa nga tao. Sumalasan pag-estudyar, people with type AB blood have an 82% greater risk for cognitive decline later in life. Sumalainisan pag-estudyar nga igin-publish sa neurology. Iniintungod ko no kay an may type AB nga dugo may adda hitaas kaupay nga amount san gintatawag nga factor 8 protein nga nakakabulig san pagbugos san dugo o blood clotting. Dida san gin-estudyaran nga mga participants nga may hitaas nga level san sini nga protein 24% kung nahikitan nga mas likely nga mag-develop san memory problems bisan pa kun anano ang tipo san imudugo kaysa san mga tao with lower levels. Pero ang blood type, siling pa san pag-estudyar, is far from the only or even most important factor that affects your risk for cognitive decline. Ano? So, dili na nga hulugan nga baka ning kay type AB, ani mudugo nga sigurado ka na nga magiging umawon or lilimuton later in life o magkakasakitan sini nga dementia nga san memory loss, no? Usala siya sa ton mga factors, so dili siya nag-uusahan. Syempre may da iba paliwat nga mga factors or mga rason kung kay nano kay nagkakamayada sa dementia or memory loss ano sa nga tao nga nagkakaedad na. Okay, number 8, stroke. Maswerte lagi hapon ang mga universal type, ang type O. May danirasin mas hamubo nga risgo san medical condition nga stroke. People with a blood type other than O, or the most common, have a higher risk of cardiovascular issues such as stroke. Sumalasan pag-estudyar nga igin-publish sa Journal of Thrombosis and Hemostasis.
Mga biologists sa pagkaya na padayon nga nag-iistudyar, nag-iimbestigar kung kainano kay bihira la san mga may type O nga dugo naapektuhan sa sini nga mga cardiovascular issues. But usa ko na nga posibleng explanation is that non-type O nga dugo o kung diri type O nga nin imo dugo, may hitaas nga content san von Willebrand factor o sa ini nga protina nga konektado sa blood clotting nga stroke in the past, ano? So kung type AB or diri ka type O nga dugo, an imo kuno dugo may adasin mas hitaas nga protina nga gintatawag nga von Willebrand factor. So ini nga klase san protina menos la dida sadton may ada type O nga dugo. Ini nga klase nga protina amo liwat aton konektado sadton pagbugos ng dugo or blood clotting nga stroke in the past, ano, sa nakalabay nga mga panahon. So padayon ini nga gin-istudyaran. So iton nga sing kumbaga kung diri ka type O nga dugo, mas kinahanglan nga doble an imo paghirot nga diri ka maapektuhan sa sini nga medical condition nga cardiovascular disease or cardiovascular issues. Number 9. Yan. Ay naman kita san mga may type O nga dugo. Maaram ba ka mo mga kasangkayan nga may type O kangani o type O nga ni imo dugo, type kaliwat kagaton san mga lamok. Oh. If you find yourself scratching bug bites all summer long, your blood type might be to blame. Naipapausak lot sini. Akon mga anak nga mga type AB nga dugo. Diri sila lamokon, ano? Ini nga baga ako ang paborito kagaton san lamok sa awong balay. Pero nasiring man ang ibang nga tao tungod siguro kuno kay mas mapaso ni mo dugo kaysa sa nira dugo. Ganon. Pero nasiringan pag-estudyar nga dida san although small study la ini, researchers found that type O's are up to twice as attractive. Oy, diri attractive sa ibang nga tao. Attractive sa mga lamok. As type A's, with type B falling somewhere in the middle. So pinaka-type good kagtun san mga lamok an may mga type O nga dugo. Kay di ba an kababayin an naliwat nga lamok an nangangagat kay sira man liwat an nagre-reproduce, ano, sira an nagbubunay. So sira an hingagat an iraliwat ginpipili may mga type O laliwat nga mga dugo. So number 1 nga attractive san mga lamok para kagton an may mga type O. Tapos sumunod naman kuno an type A. At tapos may mga type B, sunod na, or in between na san type O nga san type A. Yun. So, mo ini adton mga klase san, mga tipo san dugo. Nga san kun anano maliwat ang mga medical conditions nga mas itaas ang nirarisgo kaysa sa adton iba nga tipo san dugo. So, importante ka upay nga maaram ka kun anano liwat ang tipo san imo dugo, di ba? Kay usually ginpapakiana ini san magkuha ka lisensya, driver's license, particularly ka importante ini in case of emergency, mga magkinahanglan kasi dugo, maaram dahil na naton mga medical personnel kung anano nga type san dugo ang igsasalin sa imo, di ba? So importante itong kaupay. So may request liwat kita didi kung pwede kuno maghatag liwat kita information kung nano nga klase san dugo, nano nga type san dugo ang pwede nga i-donate san usa nga particular liwat nga type san dugo. Ano kay diri pwede nga sa nga tanan nga panahon o nga tanan nga klase san tipo san dugo, diri pwede nga igsalin liwat san bisan nano nga tipo san dugo, no? Although ang type og ginko-consider siya nga universal donor tungod kay miskin nano nga tipo san dugo, pwede siya i-donate. Pero kinahanglan padis-padison or tuang-tuagon gihapon para masiguro nga waray anuman nga mga medical complications pa nga mga mahitatabo sa panahon nga ginsasalinan sin usa nga particular nga tipo sa dugo ano sa nga tawo. Okay, so ato nito ni gihatag san masanod ulit naton nga pagkaupo dinhi sa naton taramdan ang Samut'Saring informasyon sa radyo, particular na sa naton hashtag okay ka lang o healthcare information tikang gihapon sa naton Reader's Digest Health Smart. So we now have 45 minutes left before the hour, 45 minutes after the hour of 11. So 15 minutos antes kita mag alas 12.
Okay, let's have our final segment para sa aton Law and Gender portion. Siyempre, naton Safe Spaces Act. Pagharampanganan naton yan na ang gintatawag nga GBSH o Gender-Based Sexual Harassment in Workplaces. Kaya naiuna na nato nga harampangan kasi ang ginhuman ang gender-based sexual harassment online, di ba? So may dakit na gintatawag nga cybercrime nga san provision for online sexual harassment. Ito nga mga sexual harassment nga ginbubuhat gamit an digital communication, ang social media, ano nga san ini na nga aton mga gadgets. So yun na pagharampangan naman naton ang gender-based sexual harassment in workplaces sa lugar sa pantrabahuan. Siguro makapakiana ka mo nga kay may da naman kita una nga ginpasaran anti-sexual harassment law nga nagdidire sa sexual harassment sa mga lugar san eskwelahan or academic settings, ano nga san workplaces. So, sa ilarom sa Safe Spaces Act or Republic Act 11313, ginpahiluag ang nasasakupan sa gender-based sexual harassment. Kung sa aton pa, although adalagihapon ng aton anti-sexual harassment law, ang nakafocus in workplaces and in academe or schools, ano, mga learning institutions, pero may limitasyon kung sino la ang nasasakupan sa anti-sexual harassment law. And usually, in between la san mas nakakahitaas nga posisyon kontra sa nakakahamubo nga posisyon. Ano? Kung sa aton pa, biktima ka, pero ang perpetrator, parang imo boss or somebody nga nakakalabaw sa imo, tapos may sin panuyo kung kainano kay sexually harassed ka. No? Sa laro naman sa Gender-Based Sexual Harassment Act, in workplaces, mas ginpahaluagan niya nasasakupan nga diri la kay boss mula or somebody higher than you ang perpetrator, kundi pwede nga kapantay mula or diri mo kapantay sa position pero same adun epekto or same ang gindidemand nga pabor, no? So, gender-based sexual harassment in workplaces include the following: an act or series of acts involving any unwelcome sexual advances, request or demand for sexual favors, or any acts of sexual nature, whether done verbally, ginyakan, physically, itong talagang may ada ginhimo or akto, or through the use of technology. Sugad sa mga text messaging or electronic mail, or through any other forms of information and communication system that has or could have a detrimental effect on the conditions of an individual's employment or education, job performance, or opportunities. So, kumbaga, may pabor nga ginaaro or kundi man may epekto kung diri natatagan o diri natatangduan san pabor nga ginaaro, no? So may diri maupay nga epekto nga dasan pang-empleyo or pag-aram, job performance or opportunities. So GBSH in workplaces also include a conduct of sexual nature and other conduct based on sex nga nakakaapekto na sa dignidad san usa nga tawo, which is unwelcome. Diri nga karuyag san biktima, no? Unreasonable and offensive nga da sa ton biktima, whether done verbally, physically, or through the use of technologies such as text messaging or electronic mail, or through any other forms of information and communication system. So, ungay liwas sa gender-based sexual harassment in workplaces, ang kiwa or akto which is unwelcome, ano, diri gin kakaruyag or siring pa diri maupay ang epekto nga da sa ton biktima, and pervasive and creates an intimidating, hostile, or humiliating environment for the recipient. So, ada siya sa lugar sa pantrabahuan or ada sa pag-aram, tapos may daging bubuhat na sa iyan perpetrator nga makukonsidera nga sexual harassment, tapos diri na nahimumutang ang biktima dida sa niya workplace or sa learning environment. Ano, kumbaga diri na siya komportable, nahahadlok na siya, ano, or parang naaawod na siya dida sa environment tungod sa ginbubuhat sa iya
nga harassment. It also includes workplaces, and karigsigon na sa workplaces include all sites, nga tanan nga lugar, lokasyon, mga espasyo where work is being undertaken by an employee within or outside the premises of the usual place of business of the employer. No? So ito naging kukonsidera nga workplaces. Bisan diin nga lugar, nga diin gintatrabahuan sa usang empleyado, sa sulod man or sa gawas san lugar, nga usual place of business sa niya employer, ano? So halimbawa, an usual place of business sa niya employer in Siguntala, usang compound sa sulod san usang particular nga kalsada, let's say Jose Avelino Avenue, ano? So iton an usual place of business or workplace sa usang empleyado. Pero kung pirmi siya ginsusugo nga dasan ibang nga lugar, ito halimbawa field work, ano, nga gawas sa usual place of business and employer. Tapos dito san iya san pagsugo sa iya sang sito nga particular nga lugar para magtrabaho, dito nahitabo ang sexual harassment, makukonsider lagi hapon iton nga sexual harassment in workplace. O makukonsider lagi hapon nga workplace ito nga particular nga lugar bisan kung gawas na san usual place of business san employer. So, ang sugad siniliwat nga klase sa sexual harassment, ano, hindi nga pwede makomiter, unlike sa nahiuna nga anti-sexual harassment law nga pwede la makomit san usa nga superior or mas nakakataas ang posisyon kaysa san biktima. Sa larom san Safe Spaces Act, sexual harassment can be committed between peers or by peers or by a subordinate to a superior, ano, nasasakupan na yan na diri la kay sa nakakataas san biktima, kundi maging sa niya peer o kapantay niya or siring pa subordinate ini siya or mas menos aton posisyon tungod kay siring pa kay waray man unta siya parang moral authority or superiority, ano, pero nanuman kay makakakomit siya sa sexual harassment kung baga under siya san biktima. Pero ginre-recognize na iniya na san Safe Spaces Act nga may din nahitabo nga sexual harassment even san kapantay la san posisyon san usa nga biktima or menos pa sa niya posisyon, depende san epekto nga san ang ginaaro nga pabor. So the first law to penalize sexual harassment, ang gimbanggit na naton kaninang Anti-Sexual Harassment Act of 1995, recognized that sexual harassment occurs in work, ano, sa pagtrabaho, sa pag-aram edukasyon, and training environment. However, it requires the existence of authority, influence, or moral ascendancy between the offender and the offended party. Ano, kung sa aton pa, sang kadaan nga sexual harassment law, dili pwede magreklamo ang biktima kung an nagharas sa iya in kapantay la niya or menos sa niya posisyon. It has to be somebody nga may dasin existence of authority o mas nakakataas sa iya, no? So it did not specifically address the issue of hostile environment resulting from sexual harassment between peers or co-employees or those committed against a superior. The Safe Spaces Act addresses these gaps by recognizing that sexual harassment can be committed by peers or by a subordinate to a superior officer, ano? So kung sa aton pa, pwede liwat magreklamo sa sexual harassment ano sa nga superior officer bisan pa kun nagkukumit sa sexual harassment mas hamubo sa iya or subordinate niya. Ang ginko-konsidera din ang gitatawag ng hostile environment. Ano, itong ba nga diri na komportable or mairas na or diri na nakakatrabaho or nakakaaramsin maupay ano sa nga tawo tungod kay may adaan na sexually naghaharas sa iya, no? So mo iton ang karigsigon san sini nga pagbabag-o sa ilarom na san Safe Spaces Act. So ginpipinalize na an ini nga sugad sini nga mga akto. So nangangahulugan nga sa workplace may adaan responsibilidad an employers under the Safe Spaces Act, ano? So kung baga may nahitatabo nga sexual harassment sa mga workplace, an mabaton siton diri ilaan kung sino ang nag-commit sa sexual harassment, kundi may dilot accountability an employer, an mga boss bisan kung diri sila directly mauad to nag-commit sa sexual harassment. So kinahanglan an mga employer liwat magkiwa nga mapugnan an
sexual harassment or mapotihiran adton tagsa-tagsa nira nga mga empleyado according san balaod san safe spaces. So nano aton mga responsibilidad sa mga employer. Una-una, inahanglan nga pahibaroon nira an ira mga empleyado kabahin sa sininga balaod. They should disseminate or post in a conspicuous places san kopya san siningang balaod para mabasa, makita san ira nga tanan ng mga empleyado sa workplace. So kung sa aton pa, kinahanglan nga informed aton nga tanan ng mga empleyado kung anano aton ira mga responsibilidad, kung anano ira mga proteksyon, kung anano ang diri iliwat nila dapat buhaton sa ilarom na san siningang Safe Spaces Act. Employers should also provide measures to prevent GBSH or gender-based sexual harassment in the workplace, such as the conduct of the anti-sexual harassment seminar. So usa ini nga pamaagi pag-inform, gasan pag-empower san iya mga magtatrabaho, san iya mga empleyado kung anano an ini nga balaod san safe spaces. So employers should also create an independent internal mechanism or a committee on decorum and investigation, ang itatawag na nga CODI, to investigate and address complaints of gender-based sexual harassment. Kasulod pa lang nga dan sa institusyon, eskwelahan man or learning institution, kinahanglan nga may adaan na na-create nga komite. Bisan nga ni sa ilarom san Anti-Sexual Harassment Act panda ang pangabalaod, may adan rin provision nga nagmamandar san sini nga mga company, mga institution nga mag-create san CODI. Pero I don't know kung nasunod ba ito sa naton mga opisina, sa naton mga eskwelahan. Parang wala tayong masyadong narinig, miski din sa Calbayog, So kinahanglan may nakikreate nga CODI or Committee on Decorum and Investigation nga maawaton mag-iimbestigar. Diri kay ipapakadto dayon kan Tulfo. Diri kay ipapakadto dayon sa diniton 888 or kung sino pa. Kundi internally kinahanglan di daanay maimbestigaran sa sulod mismo sa organisasyon. Kay may daamang good protection adton mga biktima nga diri dapat nga nahibubuyagyag aton ira identity. So ini nga CODI amon mag-investigate and also to address complaints of gender-based sexual harassment. So ang mga employers kinahanglan nila mag-develop nga san magpasarang in consultation with all persons sa lugar san pantrabahuan sin usa nga code of conduct or workplace policy. Kinahanglan klarado iton kung anan mga do's and don'ts sa usa nga company which shall expressly reiterate the prohibition on gender-based sexual harassment, describe the procedures of the internal mechanism and pamaagi na kung paano trataron ang reklamo sa sinina nga CODI or Committee on Decorum and Investigation, and set administrative penalties. Kinahanglan may ada penalidad ang makakatalapas sa itong mga polisiya, especially on gender-based sexual harassment, So kinahanglan may ada sin komite or grupo diin mahihimo makagreklamo an usa nga biktima kun diin duat mahihimo nga makabaton an usa nga ginaakusaran sa gender-based sexual harassment kay may da man liwat niya sin katungod nga depensahan mahibaroan ang reklamo kontra sa iya nga san madepensahan niya kalugaringon, and at the same time to set administrative penalties kung lugaring mapamatudan nga guilty o nag-commit sa gender-based sexual harassment ano sa nga empleyado or ano sa nga magtatrabaho, So padis iton perme para natatagan man sin hustisya atun nagrereklamo o kundi man atun ginrereklamo, and at the same time mapupugngan nga mahitabo ini otro, So nanon mahihimo sa nga biktima sa workplace gender-based sexual harassment, yun na kung may CODI didto mahihimo mag-file sa nga administrative complaint atun biktima or pwede siya mag-file sa civil and or criminal case sa mga korte. So, ang code of conduct nga i-develop sa employer and mahihimulat nga mag-provide sin mga penalidad nga i-impose nga da san CODI, nga da san mga miyembro mismo san committee kung diri naman nira aksyonan an anuman nga mga reklamo. Okay? So, klarado anini nga aton mga informasyon siguro kung may din yung mapakiana, pwede gihapon yung nga i-message an aton program kung may din yung karag nga kaklaruhan kabahin san aton Safe Spaces Act. So, to end our program, ihatag nato na aton hugot line. And aton hugot line for today says, tinatamaan ako nito. Dati, payat ako
Pero hayaan muna, dati pa yon. Huwag na nating balikan. Okay? So, para naman sa aton end quote for today, our end quote for today na siring, never believe the lines on your palm that predict your future. Ken iba siring pa nagpapanhimalad para kuno mahibaruan aton ira kapalaran. Pero ayaw di da pagdepende, ayaw pagtugot. Kay kun ungod iton paanano naman laan mga tao nga waray sinkamot. Okay? So, may naman kasagay ng kabugusan sa naton mga impormasyon din sa naton pagkaupod sa aton taramdan SSIR for today, Thursday, last day for the month of February 2024. Buwas, welcome March 2024. Sa ngaras sa naton station manager, si Ricky Brosa, sa nakon gihapon dili kaupod si DJ Chansky. Ako si Elin Lim, nagpapasalamat kami sa inyo pagpamati and have a good day everybody. See you next week. Bye-bye! SSIR